We would like to welcome you all at the 10th award ceremony for the International Contest of Cartoons here in Mythos. And I will be your interpreter if you want to address to the audience, and I will be translating some summary information to guide you through the process. Je voudrais vous remercier pour votre présence ici. Je vais vous faire la traduction. Et si vous avez quelque chose à dire, je pourrais traduire en grec et en même temps de traduire les choses qu'on dit pendant la procédure en français pour vous donner une idée. Θα μιλήσει κάποιος? Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στη 10η διοργάνωση της του Διεθνούς Διαγωνισμού Γελιογραφίας στον Ημιτό. Είναι μαζί μας ο Δήμαρχος Δάφνης Ημιτού, κύριος Νικόλαος Τσιλίφης, ο Βουλευτής Κυκλάδων, κύριος Φίλιππος Φόρτομας, ο Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριος Χρήστος Χρήστου, η Αντιδήμαρχος Διοικητικού, κυρία Αργυρό Βογιατζόγλου, η Αντιδήμαρχος Κοινωνικής Πολιτικής, κυρία Μαγκίτα Ανδριάνα, η Αντιδήμαρχος Επικοινωνίας, κυρία Βάσο Μπούζη, ο Αντιδήμαρχος Παιδείας, κύριος Χρήστος Αδάμ, ο Αντιδήμαρχος Τεχνικών Υπηρεσιών, κύριος Δημήτρης Γιαννακούρας, η επικεφαλής της Δημοτικής Παράταξης Αλλάζουμε τη Δάφνη και τον Ημιτό, κυρία Σοφία Λίκου, ο Δημοτικός Σύμβουλος της Παράταξης Αλλάζουμε τη Δάφνη και τον Ημιτό, κύριος Κώστας Αντωνιάδης, το μέλος της Κριτικής Επιτροπής, κύριος Αλέξανδρος Λουκίσας, και ο ειδικός συνεργάτης, ειδικός σύμβουλος πολιτικής προστασίας, κύριος Γιώργος Κανετάκης. Νομίζω ότι δεν έχω ξεχάσει κάποιον. So I would like to welcome you all and to let you know that we have the pleasure of having today with us the mayor of Daphni Mythos, Mr. Tsilifis. We also have the member of the parliament. A member of the parliament who comes from our city, Mr. Philippos Fortomas, a number of officials from the city council, including myself, who act as chairman of the city council, and one of the members of the jury committee, Mr. Lukisas, who's here with us. Pour faire la traduction en français aussi, nous avons avec nous le maire, M. Tsilifis, aussi quelques officiels de la ville de Daphni Mythos et un membre du Parlement qui vient de notre ville, M. Philippos Fortomas, et un des membres de jury de cette contest, M. Lukisas. Δεν είπα τώρα. Θα μιλήσει κάποιος? Ναι. Alors. Γι' αυτό λέω. Μιλήστε εσείς και θα μιλάτε. Μία μικρή παράληψη. Είναι μαζί μας και ο κύριος Κώστας Σταυριανουδάκης ως εκπρόσωπος του τέως Δημάρχου Δάφνης Ημιτού, κυρίου Μιχάλη Σταυριανουδάκη. Να καλέσουμε τον Δήμαρχο στο βήμα. Δήμαρχε.
Alors, le maire, M. Tsilifis, voudrait vous nous dire quelque chose pour cette contest. The mayor of the city, Mr. Nicholas Tsilifis, will address this contest ceremony. Ας το πάρω στο χέρι, προτιμώ. Να μην το βγάλω γι' αυτό. Προτιμώ να το έχω στο χέρι, γιατί πρέπει να σκύβω. Αφήσω λίγο ακόμα. Καλησπέρα και από μένα. Σας καλωσορίζω στην πόλη μας, στον Ημιτό, τη Δημοτική Κοινότητα Ημιτού. Είναι μία από τις δύο κοινότητες που έχει ο Δήμος Δάφνης Ημιτού. Είναι αξιοσημείωτο πώς από ένα τόσο μικρό κομμάτι γης, από τον Ημιτό μας, ξεκινάει μια διεθνής έκθεση που ακτινοβολεί σε όλο τον κόσμο. Οι συμμετοχές βλέπουμε ότι είναι από τα πέρατα της γης και αυτό σημαίνει ότι λίγοι άνθρωποι μπορεί να κάνουν πολύ σπουδαία πράγματα. Είναι η 10η χρονιά. Μπορούμε να προσθέσουμε σε αυτό και τα χρόνια της πανδημίας, που ουσιαστικά ήταν δύσκολο να λειτουργήσει η έκθεση. Βλέπουμε λοιπόν ότι η πόλη μας ως φάρος πολιτισμού στέλνει το μήνυμά της στα πέρατα της οικουμένης. Η γελιογραφία είναι ένας πολύ σημαντικός τρόπος έκφρασης, γιατί ουσιαστικά είναι η φωνή των μικρών προς τους μεγάλους. Είναι ο τρόπος που μπορεί ο μικρός να μεταδώσει το μήνυμα προς τα πάνω, για να μπορέσει να περάσει τις ανησυχίες, τους φόβους και τους πόθους που έχει για το μέλλον και για την καθημερινότητά του. Εμείς ως Δημοτική Αρχή νοιαζόμαστε ακριβώς γι' αυτό, για την καθημερινότητα των πολιτών. Γι' αυτό το λόγο μας ενδιαφέρει πολύ να φανεί το ενδιαφέρον που έχουμε για αυτή την έκθεση και τα μηνύματα που μπορούν να περάσουν μέσα από αυτή. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους συμμετέχουν με τις γελιογραφίες τους, να εκφράσω ιδιαίτερα ευχαριστίες στον κύριο Κάλτσα και στο εργαστήρι για την προσπάθεια που γίνεται όλα αυτά τα χρόνια. Είναι μοναδική στον ελλαδικό χώρο και γι' αυτό το λόγο αξίζουν συγχαρητήρια. Εμείς ως Δήμος Δάφνης Ημιτού θα είμαστε δίπλα, θα είμαστε αρρωγός σε αυτή την προσπάθεια για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε αυτή την εξαιρετική πρωτοβουλία. Σας ευχαριστώ πολύ. So the mayor, Mr. Tsilifis, is very happy to host here at Imitos, which is one of the communities of our cities. All the people and the ones who also are present through this video conference. We are very proud that from such small a place we have managed to create something that important for 10 years now, if we also include the pandemic. And it's been quite interesting that we have received cartoons from literally all around the globe. And we would like this this contest to serve as a beacon of civilization in our city, and to give the opportunity for little people to address to the great men, because this is exactly what cartoon does. It's a voice of those who are not in power, addressing to people with power, and
responding to the needs of the many and the hopes and expectations. So we believe that cartoon is a very important aspect of political life and cultural life at the same time. Le maire a expliqué que c'est très important pour nous que dans cette petite communauté de notre ville, Imitos, on a la possibilité d'avoir de plusieurs de cartoons par tout le monde pour exprimer le besoin de peuple quotidien vis-à-vis tous les grands hommes qui ont en politique et exprimer la voix de tout le monde qui a des besoins et d'espoir pour un meilleur avenir. Et pour nous, c'est très important qu'Imitos, cette petite ville ici en Grèce, donne la possibilité d'avoir une telle compétition très importante qui a un international potentiel et peut exprimer tout ça avec tout le pays du monde, en tout cas ici à notre exposition. Εγώ δεν μπορώ να... Εγώ θα σας καλέσω. Δεν πειράζει από εδώ εγώ. Τους ανθρώπους κοιτάω. Εγώ μεταφράζω. Για το εργαστήρι, ο κύριος Γιάννης Κάλτσας. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε όλους και όλες που ήρθατε απόψε εδώ, παρά τις δυσκολίες του καιρού. Σήμερα λοιπόν φτάσαμε στο 10ο Διεθνή Διαγωνισμό και είναι μοναδική θεματική διοργάνωση που γίνεται στην πατρίδα μας συστηματικά και έχει κερδίσει τη θέση του στην παγκόσμια κοινότητα του χώρου και έχει γίνει γνωστή μέσα στον ηλεκτρονικό τύπο και τα ψηφιακά μέσα, αλλά και τους διεθνείς γελιογράφους και τις οργανώσεις τους. Σε αυτή συμμετέχουν πολύ γνωστοί επαγγελματίες γελιογράφοι και οι εκθέσεις μας δημοσιεύονται στις διεθνείς συλλογές. Από το 2013 τις συνδιοργανώνουμε με το Δήμο ως πολιτιστικό γεγονός και ο Δήμος έχει αναλάβει την οικονομική και τεχνική στήριξή του. Από την πρώτη πρότασή μας το 2013 ανταποκρίθηκε. Η δική μας διοργάνωση είναι χαμηλού κόστους προς το παρόν, συγκριτικά με τις άλλες διεθνείς εκθέσεις, γιατί είναι θέμα διαθέσιμων πόρων. Ήμασταν από τους πρώτους, 50 τέχνες εργάζεται, που καθιερώσαμε την παραλαβή των έργων μέσω email. Τότε κάποιοι αστιεύονταν μαζί μας. Τώρα μας έχουν ακολουθήσει δεκάδες εκθέσεις και είναι όλο θέμα κόστους. Όχι ταχυδρομείο πια. Και τον ψηφιακό κατάλογο της έκθεσης. Την εποχή που εμείς ξεκινήσαμε τον ψηφιακό κατάλογο, όλοι τυπώνανε σε illustration εκδόσεις. Ήμασταν οι πρώτοι που βγήκαμε με CD και σήμερα οι πρώτοι που κυκλοφορήσαμε τις καταλόγους μας σε PDF στο διαδίκτυο. Ακολουθούν πλέον και άλλοι την ίδια λογική. Το εργαστήριο έχει αναλάβει την όλη οργανωτική και επικοινωνιακή διαχείριση της έκθεσης με τους γελιογράφους και τα διεθνή μέσα ενημέρωσης του χώρου, την υποδοχή των έργων, την επιλογή της Διεθνούς Κριτικής Επιτροπής και τη διαμόρφωση του χώρου. Οι διεθνείς σχέσεις που έχουμε αναπτύξει χρόνο με το χρόνο και η αξιοποίηση της διεθνούς εμπειρίας που έχουμε αποκομίσει μας έχει οδηγήσει να ανταποκρίνονται όλο και περισσότεροι ποιοτικοί και επώνυμοι γελιογράφοι και να έχουμε τη στήριξη και μάλιστα εθελοντικά ανθρώπων της πρώτης γραμμής του χώρου διεθνώς, όπως είναι τα μέλη της Κριτικής Επιτροπής και άλλοι. Η διοργάνωσή μας είναι αναγνωρισμένη την πρώτη στιγμή από την ΦΕΚΟ,
την Ομοσπονδία Οργανώσεων των Γελιογράφων και βαθμολογείται με 4 στα 6 αστέρια. Μάλιστα, 2 στελέχη της μας τιμούν εδώ και χρόνια και είναι μέλη της Κριτικής Επιτροπής μας. Θα είχαμε περισσότερα αν είχαμε την οικονομική δυνατότητα, δηλαδή κρατική ενίσχυση, χορηγούς και μεγαλύτερα χρηματικά βραβεία. Φιλοξενία νικητών, όλα αυτά βαθμολογούνται. Μελών Κριτικής Επιτροπής, εκτύπωση καταλόγου της έκθεσης. Είχαμε συμμετοχές φέτος από 251 γελιογράφους, από 55 χώρες, με 543 έργα. Η Διεθνής Κριτική Επιτροπή επέλεξε να εκτεθούν 152 από 105 γελιογράφους από 29 χώρες. Τα μέλη της Διεθνούς Κριτικής Επιτροπής είναι ο Μπερνάρ Μπουτόν, αντιπρόεδρος της Ταμείας της Διεθνούς Ομοσπονδίας, είναι Γάλλος γελιογράφος και τον είδα και πριν, ήταν συνδεδεμένος, μπορεί να είναι συνδεδεμένος ακόμη. Ο Φελίπε Γκαλίντο, από τις Ηνωμένες Πολιτείες, Γενικός Γραμματέας της Διεθνούς Ομοσπονδίας και γελιογράφος. Η Έλενα Οσπίνα από την Κολομβία, επίσης γελιογράφος. Η Λεϊλά Αλάη, εκπαιδευτικός καλλιτεχνικών και γελιογράφος από την Ταμπρίζ του Ιράν. Και μάλιστα μας έχει στείλει ένα βιντεάκι που πρέπει να παίξει μετά. Γιατί τους έχουμε ζητήσει να συνδεθούν ή να μας στέλνουν κάποιο βίντεο. Αυτή ανταποκρίθηκε με βίντεο. Και ο Αλέξανδρος Λουκίσας, ζωγράφος, δημότης της κοινότητας Ημιτού, τον έχουμε και εδώ απόψε. Ο χώρος των διεθνών εκθέσεων γελιογραφίας έχει και αυτός προβλήματα, γι' αυτό καθιερώθηκε η συνάντηση των διευθυντών των διεθνών φεστιβάλ, στην οποία συμμετέχω και εγώ, μεταξύ 35 διευθυντών από όλα τα φεστιβάλ. Και προσπαθούμε να δώσουμε λύσεις σε προβλήματα, γιατί υπάρχουν θέματα πνευματικής ιδιοκτησίας και πολλά άλλα. Οι εκθέσεις μας είναι διαθέσιμες να φιλοξενηθούν σε οποιοδήποτε κυβερνητικό, αυτοδιοικητικό ή άλλο φορέα μας ζητηθεί. Επίσης, όλοι οι κατάλογοι των εκθέσεων μας είναι διαθέσιμοι στο κοινό, στον ιστότοπο μας, Καρτούν Ημιτός, ο οποίος έχει γνωρίσει μεγάλη επισκεψιμότητα, γιατί βλέπουν τις εκθέσεις μας αρκετοί παγκοσμίως. Τελειώνοντας, να ευχαριστήσω τον κύριο Νικόλαο Τσιλίφη, δήμαρχο Δάφνης Ημιτού, για την ανταπόκρισή του στη συνέχιση της διοργάνωσης, τον κύριο Κώστα Σαμάντη, αντιδήμαρχο Πολιτισμού και Αθλητισμού, και την κυρία Σονίλα Μπούζη Λιακοπούλου, αντιδήμαρχο Διοικητικής Μέριμνας και Επικοινωνίας, στη συμμετοχή τους στις εργασίες της Οργανωτικής Επιτροπής. Επίσης, τον κύριο Χρήστου, πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, που προσφέρθηκε να κάνει τις διερμηνίες, κυρίως στο κοινό που φιλοξενούμε. Σας ευχαριστούμε και ελπίζουμε να αξιολογήσετε και φέτος καλά την έκθεση. Ναι. So, Mrs. Katsas, who is the chairman of the workshop that has undertaken together with the city to organize this award, is very happy to see that our meeting here, our gathering, has attracted a lot of attention, and as a result, we have received 543 works from 58 countries, and 250 cartoonists have participated, which is a very important attendance, and that some of the members of our jury committee are some of the most esteemed persons in this business internationally. We're happy to have Mr. Loukissas today with us, who is also present, and other people who are very important, and they are members of FECA, which is the International Cartoonist Organization. And we see today, as I understand, Mr. Felipe Gallido Pego from the United States, who is the General Secretary of the International Association, Mrs. Elena Ospina, who comes from Colombia, Mrs. Leifani, and we even received from Mrs. Alali, who comes from Tabriz, Iran, a video which we will show you later, which is addressed to the audience of this organization.
Mrs. Katsas told us that he's very happy that we have done all this with minimum cost. They've been very innovative in saving money and also being very prudent with the environment, because they haven't spent money on paper, and they have introduced paperless ceremony, papers, awards, and saving unnecessary costs, like printing of the cartoon catalogs many years before other also introduce this and accept this new trend. So they're very proud of this, and he believes that we have already, you know, as the city of Daphni Mytos has already provided infrastructure and financial support. But if this international organization, which is considered one of the most important organizations in this industry, if we receive more help from the state and from sponsors, then we will be able to provide even better results and expand the footprint of this organization. So this is what the workshop will try to do. And to summarize this also in French, M. Katsas nous a expliqué que le laboratoire qui a organisé avec la cité de Daphni Mytos cette organisation, les cérémonies, sont très fiers parce que avec un coût très ordinaire, on a fait cette organisation et tout le prix et les autres choses qu'on a présentées aujourd'hui à un coût minimal, et en même temps avec une technologie qui nous a donné la possibilité de réduire le coût énergique et aussi le problème de l'environnement. C'était une nouveauté d'avoir le prix envoyé par email pour la première fois ici, et autres organisations ont fait la même chose plus tard, et en même temps on n'a pas emprunté le catalogue, les indices de cartoon pour éviter des coûts et aussi l'impact sur l'environnement. Et avec le soutien de l'État grec et en même temps aussi des sponsors internationaux, on pourrait faire beaucoup plus choses à l'avenir. Et c'est ça que les organisateurs essaient de faire avec cette organisation qui est pour le dixième an, même si pendant l'ère Covid, et en même temps c'est pour la première fois qu'on a reçu 543 œuvres par des cartoonistes de 58 pays, et 250 cartoonistes ont participé à cette organisation. Alors pour nous, c'est des nombres formidables, et on fait des efforts pour l'améliorer à l'avenir aussi.
Παρακαλώ να έρθει η κυρία Βογιατζόγλου να απονείμει τιμητικό δίπλωμα στον κύριο Αλέξανδρο Λουκίσα, μέλος της Κριτικής Επιτροπής, ο μοναδικός Έλληνας. So the first prize was given to Mr. Alexandros Loukissas, who is a member of the committee as well, the juror committee, and the award was given by one of the deputy mayors of the city, Mrs. Vasiliki Bouzi. Sorry, Mrs. Voyadzoglu, who is the mayor of management of the city. Κυρία Ανδριάννα Μαγκίτα και τον κύριο Γρηγόρη Γεωργίου. Κυριογράφος. Εδώ είναι. Ο κύριος Γεωργίου, στα πρώτα χρόνια της έκθεσης γελιογραφίας, λειτουργούσε και εργαστήρι για τα παιδιά εδώ. Ήταν από τους ανθρώπους που στηρίξαν από τα πρώτα βήματα την διοργάνωση. Θέλετε να πείτε κάτι? Άμα θέλετε να μιλήσετε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου γίνεται. Το φεστιβάλ της Δάφνης Ημιτού ήταν από αυτά που τα αγκαλιάσαμε από την πρώτη μέρα που άρχισε και νομίζω ότι το επίπεδο είναι πάρα πολύ υψηλό και εύχομαι να συνεχιστεί πολλά χρόνια. Εγώ έχω εμπειρία από τις διεθνείς εκθέσεις και είμαι σε θέση να κρίνω ότι πράγματι και η συμμετοχή είναι πάρα πολύ μεγάλη, αλλά και το επίπεδο είναι κάθε χρόνο και υψηλότερο. Θέλω να πω σαν γελιογράφος ότι το θέμα το φετινό είναι από τα δύσκολα. Δηλαδή η κλιματική αλλαγή δεν είναι από τα εύκολα θέματα. Σε όλο τον κόσμο είναι της μόδας τώρα να μπαίνει αυτό το θέμα και βλέπω πόσο δύσκολα μπορούμε να ανταποκριθούμε συμμετέχοντας στα διάφορα φεστιβάλ. Με μεγάλη ικανοποίηση είδα και πολλά ονόματα γνωστών γελιογράφων από όλο τον κόσμο και πάλι θα πω ότι εντυπωσιάστηκα από το υψηλό επίπεδο των έργων. Εύχομαι να συνεχιστεί αυτή η προσπάθεια και και ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου γίνεται. So, the second award was given to Mr. Grigoris Georgiou, who has been one of the people who have been with us from the beginning, and he also runs a workshop who teaches young children and young people on the art of cartoon, and he has been a very important cartoonist in Greece. He got the award by the deputy mayor of social services of our city, Mrs. Andriana Magida. And when he got the award, he wanted to say that he's really proud of his participation in this
procedure from the beginning, from inception of this institution, and that from his experience, because he's been in several international organizations, he really believes that the attendance this year and participation was very significant, and that he believes that the level is always getting better every year, and he feels that this organization is doing very well, and he hopes that this will continue in the future. And in French, Monsieur Grigoris Grigoriou a reçu son diplôme par un des officiers de notre municipalité, et il nous a dit que il est très fier d'être un membre de cette organisation depuis son inception, et il a aussi dit que il croit que la participation était très grande, et pour le standard international aussi, parce qu'il a visité plusieurs internationales organisations. Il croit que le niveau est très élevé, et ce niveau améliore jusqu'en, et il croit que ça pourrait être l'avenir de cette organisation aussi. Παρακαλώ, ο βουλευτής Κυκλάδων, κύριος Φίλιππος Φόρτομας, και ο εκπρόσωπος του πρώην Δημάρχου Μιχάλη Σταυριανουδάκη. Για ποιον? Τιμητικό δίπλωμα για τον Μιχάλη Σταυριανουδάκη, πρώην Δήμαρχο Δάφνης Σιμητού, για την πολυετή προσφορά του στο Διεθνή Διαγωνισμό Γελιογραφίας. Ο κύριος Σαδάμ, τιμητικό δίπλωμα για τον εκλειπώντα, θα έρθει ο αδελφός του, νομίζω είναι εδώ, Σωτήρη Τασιόπουλο, που ήταν εκτός της συμμετοχής του στο Διεθνή Διαγωνισμό, ήταν και αυτός που έφτιαχνε και τις αφίσες μας. Επίσης, τιμητικό δίπλωμα απονέμεται στο Γιάννη Ξαγοράρη, ο οποίος δεν είναι εδώ, είναι σε νησί. Είναι αυτός που έχει φτιάξει το λογότυπο, κάνει το λογότυπο κάθε χρόνο της Διεθνούς Διοργάνωσης. So there was some honorary awards to Mr. Stavrianidakis, who's been from inception of this organization, participating on behalf of the city as a representative of the former mayor of Daphne Mitos, and Mr. Xagoraris, who is not here at the moment, but whose important participation, important contribution was the fact that he created the logo of this international contest. And another award was given to the children of the demised... Mr. Tasiopoulos, who received his award from... Soter, was better known to the cartoonist world. Honorary diploma and So there are also some honorary diplomas for the members of the organizing committee.
to Mr. Bernard Bouton for his, in recognition of his many years of contribution, to Mr. Felipe Galindo Fego, to Mrs. Elena Ospina, and to Mrs. Lelia Alai Fard. And now we will show a video sent by Mrs. Alai Fard from Iran in English. Greetings from Tabriz, Iran. I'm so excited for the Yemitus International Cartoon Competition, which it is 10th year this year. I'm honored to be chosen as a jury member at Yemitus Cartoon Competition since 2017, and this has been one of the most amazing experiences that I have had over the years. I would like to congratulate Mr. Nicolas Silifis, Mayor and President of Organizing Committee, and Mr. Yanis Kaltas, Executive Director, for doing such a great job organizing this event for the past 10 years. Thank you for all of you participants and your hard work. Hope to see you all in the future. Wishing all of you the best. Leila Alai. So, the juror committee member from Iran told us that she's very happy to for this participation since 2017, and that she would like to congratulate the mayor, Mr. Tsilifis, and the organizer from the workshop, Mr. Yanis Kaltsas, for their work, and that she is very happy to be a part of this process and wishes to, she would like to meet everyone in the future. Η κυρία Αλάη, η οποία είναι από το Ιράν, από την Ταβρίδα, το Ταμπρίζ, συμμετέχει ως μέλος της Επιτροπής από το 2017 και ήθελε να συγχαρεί τον Δήμαρχο κύριο Νίκο Τσιλίφη και τον οργανωτή της διαδικασίας, το μέλος της οργάνωσης, τον κύριο Γιάννη Κατσά, για την δουλειά τους και να τους συγχαρεί για το γεγονός ότι για 10 χρόνια συμβαίνει αυτό το πολύ σημαντικό γεγονός στον χώρο της γελιογραφίας, στην οποία νιώθηκε αυτή χαρούμενη που συμμετέχει και εύχεται και στο μέλλον να είναι εδώ κοντά μας και χαίρεται πάρα πολύ που είναι μέλος της Οργανωτικής Επιτροπής. Hello. Allô, allô. Hello, you'd like to say something? Is someone from the panel wanted to say something? I heard some voice. Όχι, κάποιος κάτι είπε, αλλά δεν. Mr. Bouton voudrait dire quelque chose. Vous nous écoutez, Mr. Bouton? Oui. Je voudrais vous dire quelque chose. Vous m'entendez? Non. Il y a un problème avec le bruit. Vous pouvez nous écouter? Et c'est à qui de parler? Est-ce que je dois parler?
Il y a un problème avec le son. Donc, on va maintenant annoncer le prix. Un grec premier, puis un anglais français. Θα τα λέμε ταυτόχρονα. Θα ξεκινήσουμε από τους επένους και θα καταλήξουμε στα βραβεία. Έπαινος στην Καμμενεξέ, Τουρκία. We start from the praises and then we go to the awards. First praise to Cam Meneske, Turkey. Έπαινος στον Καλίντο Ομάρ, Χιλή. Another praise to Mr. Galindo Omar, Chile. Έπαινος στον Κιουτσόλ Όλεγ, Ουκρανία. A praise to Mr. Kuchol Oleg, Ukraine. Έπαινος στον Αλέ Αλή Μπεντζαμίν, Ιράν. Another praise. Another praise to Ali Benjamin, Iran. Prize to Alexander Zudin, Russia. Βραβείο έπαινος στον κύριο Αλεξάνδρ Ζουντίν, Ρωσία. Βραβείο στον Κοσανιάμ Ελχάμ, Ιράν. Praise to Mr. Kosayan Erhan from Iran. Έπαινος στον Τόσο Μπόρκοβιτς, Σερβία. Praise to Mr. Toso Borkovic from Serbia. Έπαινος στον Μαριάν Αβραμέσκου, Ρωμανία. Praise to Mr. Marian Avramescu, Romania. Έπαινος στο Βάγκο Παπαβασιλείου, Ελλάδα. A praise to Mr. Vagos Papavasiliou, Greece. Και έπαινος στον Νίκο Φουστέρη, Ελλάδα. And praise to Mr. Nikos Fosteris, Greece. And now we go to the prizes. Πέμπτο βραβείο στον Φρίντριχ Τασέρ, Ιταλία. Fifth prize to Friedrich Tasser, Italy. Τέταρτο βραβείο, Στέφεν Γιασνούφσκι, Γερμανία. Fourth prize to Mr. Stefan Jasnowski, Germany. Τρίτο βραβείο, Γκαμπριέλ Λοπέζ, Μεξικό. Third prize to Mr. Gabriel Lopez, Mexico. Έμαθα ότι το δεύτερο βραβείο είναι εδώ. Δεύτερο βραβείο, ο Νίκος Μπαχαντούρης, Ελλάδα. Εσείς θα το δώσετε τώρα αυτό. Second prize, Nikos Bachatoris, Greece. Πρώτο βραβείο, Βίκτορ Σκομπίστεφ, Ρωσία. And the first prize to Viktor Skopinstev, Russia.
So we will now present the prizes. The first prize is Viktor Skopinstev, Russia, for the amount of €500. Second prize, Mr. Nikos Pachadouris, Greece, for a price of €300. Third Hello, prize. dear. Hello, dear organization. I am cartoonist Viktor Skopinstev, Russia. Yes. Hi. You're the winner. Congratulations. Thank you very much. Congratulations. Ο κύριος Σκόπιντσεφ είναι μαζί μας ιντερνετικά και το παρακολουθεί. Third prize, Mr. Gabriel Lopez, €100 from Mexico. Mr. Lopez is here with us. Hi, Mr. Lopez. Congratulations. Felicidades. Hola. Hola. Saludos desde México. ¿Me escuchan? Sí. You hear me? Yes, we can hear you. I want to thank the organizers and the jury for choosing my work for this important award international competition. Thank you so much. Best regards and Merry Christmas for all. Muchas gracias. Saludos desde México. Muchas gracias. Está bien. Ο κύριος Γαβριέλ Λόπες ήθελε να μας πει ότι είναι πάρα πολύ χαρούμενος που κέρδισε το βραβείο και μας έστειλε χαιρετισμούς και καλά Χριστούγεννα και ότι είναι πολύ σημαντικό ότι κερδίζει αυτό το διεθνές γραφείο, το οποίο είναι μεγάλη σημασία. Τέταρτο βραβείο, ο κύριος Στέφεν Γιασνόφσκι από την Γερμανία. Fourth prize, Mr. Stefan Yavznovsky from Germany. Αυτό τι είναι, δεν λέει, πέμπτο. Fifth prize, Mr. Friedrich Tasser from Italy. Πέμπτο βραβείο, ο κύριος Friedrich Tasser από την Ιταλία. And these are the praises. Mr. Ali Benyamin, Iran. Ο κύριος Ali Benyamin από το Ιράν. Mr. Vagos Papavasiliou from Hellas, Greece. Mr. Fousteris Nikos from Greece. Mrs. Cham Meneske from Turkey. Mr. Gutsol Oleg from Ukraine. Mr. Alexander Zudin from Russia. Mr. Tozo Borkovic from Serbia. And Mr. Galindo Omar, Chile. Mr. Marian Avramescu from Romania. And Mr. Kozyanizam Elam from Iran. And these are the praises for this year's contest. Would anyone from the Zoom call would like to address the audience? Si vous allez nous écouter, vous voudrez dire quelque chose? Non. Alors, nous vous remercions tous pour votre participation. Thank you very much all
for your participation, and congratulations to the winners. And et félicitations pour les cartoonistes qui ont gagné le prix. And we end this session today.